Oh, to Jesus I surrender. Oh, to Him I freely give. I will ever love and trust in Him. His presence daily. I surrender all. I surrender all. Oh, to Thee my praise. Tikulandireni pa programu yathu soino ya Chikhirisitu Chowonjeza. Pa programu ya lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khirisitu ku area 36 ku Lilongwe. Komanso ndi ndazanga pano Jabe Sipiri kuchokera ku area 25 mu Lilongwe. Daniel Linjevan class kuchokera ku mpingo Kristo umene umasonkhana ku Mtakataka mboma la Dedza. Cholinga cha programu imeneyi ndikutha kukhala ndi nthawi yokambirana zinthu zina zimene mwina m'mipingo yambiri kapena pakati pa anthu opembedza osiyanasiyana zimene sizimakambidwa kwenikweni. Chifukwa chonena kuti mwina anthu amaona ngati zosafunikira komanso ena amanena nanga mavesi yake ali pati pa zinthu zimenezi. Ndifo cha chimene chonero nchinthu chofunika kuti zikhale ndi programu imeneyi pokambirana pa zinthu zina zimenezo zimene zinso zofunikira koma ngakhale muzipembedzo zambiri sizimakambidwa. Ndekwa ena zikamakambidwa ano nchifukwa mabwera ndi maganizo onena kuti awaso ndi Chikhirisitu chowonjeza pano makaletsaso izi pano makakambaso izi. Ndipo tsiku la lero monga amene tamvera tilinso ndi abale amenewa amene atithandizireponso makamaka kukambaso pa zinthu zina zimene kwa ena akozozono kuti izinso ndi zawonjezaso ili. Abale anga monga amene tafotokozera mujatakulandirani zikomo kwambiri kuti makamaka pa tsiku la lero tofuna tikambeponso paphunziro lina limene nthawi zambiri mwina muzipembedzo zosiyanasiyana sizimakambidwayi. Makamaka tsiku lina ndinkaona ka video kena pa phone. Then ndikuona ka video kaja anthu ankati radio ndiratsa mpira tatsati video nene mpira pamenepo. Ndabina zira tisaonera apa koma tipite ku ground komweko ku stadium komweko. Ndaza hati zofanana ndabina zira uko kumasangalaze kwa kumene kujako umava uruwana pamene panozunga pfukutukwana pa TV pano bwana tipite kuti zina zimereka zipamene kupano siningazizi. So paphunziro lero mafuna tikambepo mama kapa zinthu zina zimene monga ngati munthu anena tizigazira kuti ndi malo ati amene akhoza kupezeka ndi malo ati amene sangapezeke. So nchifukwa kuti tsiku la lero tikhalitse kwambiri makamaka pa zinthu zimene zizi kuti kodi ifeyo ngati Akhirisitu tuyeneranso kuti tiziganizire kuti malo akhoza kupezeka malo asingapezeke makamaka poganiziranso ku Baibulo. Chifukwa pali zinthu zina zimene mwina popeza Baibulo mwina size ino mulibe listi ya malori usakapezeke uku usakapezeke uku usakapezeke uku never mulibe list imene anthu amona ngati aba asitezi masidwa m'manja mwa munthu kuti ali sakho zopanga decide kapena kupanga chiganizo kuti mukapezeke malo awa kapena ndikapezeke ku malo. Tiyamba ndi balo wathu wa ku Mtakataka. Balo wathu Daniel. Mwina kwa amene akutimvera. Tikozambo wathandiza bwanji kunena kuti kodi makamaka tukamba za anthu amene ali Akhirisitu. Kuti kodi tikozowathandiza bwanji kuti kodi ali ndi malo amene ali oyenera kukhalapo kapena malo ena amene ali opanga konsedo tawo patisakhale. Mkhirisitu funso limene atafunsidwa kapena funso limene yankhulake akhale nalo loti chani? Monga mofotokoza kale nena kuti sitingapeze lemba la chindunji kapena lolunjika kunena kuti Mkhirisitu asapite ku malo awo kapena Mkhirisitu apite uku komabe tikhoza kungopanga chiganizo chomaliza potengera ndi mmene nkhani zinembedwera m'Baibulo. Tikabwera ku buku la Genesis chapter 24 timaona nkhani yokhuza ndi Abraham. Atate wake Abraham atate wake Isaki. Isaki atafika ponena kuti wakula akufuna kukwatiwa chimene Abraham anapanga anatuma wantchito wake Elieza kuti akasake mkazi wa mwana wake. Koma chinthu chopatsa chidwi kwambiri sikuti adangomutumiza kuti pita ku dziko kasake komano adamuuza dera limene akuyenera kuti apite kuti akasake mkaziko. Kusonyeza kunena kuti amadziwa zonena kuti malo opezeka munthu amakhala ndi impact pa khalidwe lake.
ndi chifukwa yake timaona kuti adamulangiza nena kuti kwena kuti upite uku ukapeze mkazi wa mwana wanga wa mwana wanga Isaki. Choncho pongoona chitsanzo chimenechi pochokera m'Baibulo tikhoza kutsindika ndithu kunena kuti Mkhristu atarofusidwa kapena munthu atarofusidwa nena kuti kodi Khristu nkwenera kusankha malo oyenera kupezeka kapena yayi, yankho ndi inde, ayenera kusankha malo opezeka komanso malo amene Khristu sakwenera kutani sakwenera kupezeka. Mwachidule tingonena kuti malo ena aliwonse amene Khristu akulingalira zopezekapo adziganizira kapena adziyamba waunikira kunena kuti kodi malo anowa ndi Chikhristu zigwirizana. Anthu ena akamandiona kuzomandiona mwaje. So ndi kuti mwina tiyambe kuyankha motero. Alright, ndi kuti mwatipatsa chitsanzo chabwino kwambiri chifukwa aliyense ulo atakhala fulo kwatira I think sakangoti mkazi bali uyu ndi kwatira. Koma umaonabe kuti kodi mkazi iyi kapena mamuna uyoyo. Yoti tikhoza kwatira naye achokera kuti ali ndi zinthu zotani. So I think ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti Mkhristu ayenera kuzindikira ndithu kuti ayenera kusankha malo oyenera kuti apezeke. Koma malo awa ndi oyenera kuti nditani ndithu ndipezeke kapena ndidzikhalapo chifukwa choti zindithandizira kupereka chithunzi chabwino. Pamene tamba choncho tiso ndi mbalo Jabesi, I think mbalo Jabesi teneranso kuti pamene mbalo tano yambo lifotokozera za malo amene Mkhristu akhoza kusankha malo okhala. Komano mwina so tilitembenuze fusolo. Poona kunena kodi pali malo amene munthu akhoza kupangasa kusiyana kuti sayenera kukhalapo. Ovuchi ndwenera kuti mutithandizenso kuchokera m'Baibulo kuti kodi Mkhristu akhoza kumaziona bwanji. Chabwino monga mmene wafotokozera mbale Daniel wachokera ku Takataka anafotokoza moveka bwino kuti Khristu ayenera kuti azisankha malo motengerana ndi Chikhristu chake ya moyo wa Chikhristu. Mwa ichi ndizofunika kuti Mkhristu ayenera kuti azisankha ndi malo. Ndeti malo amene Mkhristu ayenera kuti asamapezekepo. Ndeti ndi malo amene akuzithandizira kuti Chikhristu chake kodi chikhoza mayenda bwino kapena singayende bwino. Mwa ichi tikhoza kuonapo kuti pali malo ena amene Mkhristu ayenera kuti azipezekapo malingana ndi moyo wake wachani kodi wa Chikhristu kuti uzikula kapena kuti uziyenda bwino. Mwa malo ena amene Mkhristu ayenera kuti asamapezekepo ndiwo malo amene ali pafupi ndi malo omwera mowa. Nditena timati mabala champagne ndi zikuti ena mali mabottle ndi mudziwa rumaina malo omwe zokhala bwanji zipezekapo ndi madziwa apatitsapezeke kusali tisapezekepo. So ndi malo ngati amenewo nthawi zambiri timamva kuti kumachitika zinthu zosiyana-siyana. Yamwe isazo mafuza kuza ndi kutukwana. Ndipeza kuti mwina malo acha ndi Khristu ali pafupi ndi malo amene acha daily akupala ali kodi kutukwana. Daily nditaona yani kodi aonera ndiye kumene kucha. Ndi moyo wake sopo ndi Khristu. Ndaonera ndiye kwambiri ndi ndi moyo wake Khristu ndi sunga mayende bwino chifukwa cha zimene akuonera. Komanso zimene nthawi zonse akuva. Choncho nditi chinaso ndi chakuti nthawi zina zimatheka kuti mwina wapeza malo pafupi ndi mabala ngati amene weti malo omwe lamu ngati amene mwina malo achi ndi ochipa kaya mwina pali nyumba ali ndi yochipa komabe pokhala Mkhristu sikoyenera kuti azikhala malo ati kodi azikhala malo amenewo mwina soda no muna gulano pafupi ndi bala organizer malo kulima ponteza nditi malo ngati amene afuna kungorani kodi kulima ponteza nditi sikofunika kuti Mkhristu azikhala malo ngati amenewo. Kuonjezera pamenepo nthawi zinaso makamaka timatha kufika ku maloti tionera mpira ngati ku stadium munaso ground kumene pamakhala ka gulu kene kaketi tukapalira dera kuti kwa gulu kaketi ndi wosokonekera beza kuti mwina akamasapotera mpira kucha nditi akutukwana gaya kusuta kumanja wali mwe akakulakwitsa mapuzo pamene pacha nditi beza kuti Khristu ali pali kodi pamene pacha mwino ine kumangapita hospital kumanta kakhala pacha nditi masakalatsa kwambiri waso nditi moyo wangu masakala bwino pamene nditi malo amenewo sionera kuti Khristu azipezekapo komanso nditi timaziona kuti anthu amapita ku sukulu so makhala so magulu ena kuti zochita zawo nditi nzosakhala bwino ndichi Khristu sonali kodi kusempana nditi magulu ngati amenewonso nkofuna kuti Mkhristu asamatani kodi asamapezekepo nditi asamatani kodi asamatengere zinthu zina zimene zikuchitika komanso kuti moyo wake Khristu uzikhala nditi ukuyenda bwino. I think pali zinthu zina zimene ifeyo pokhala anthu timazinyalanyaza. Therefore timazinyalanyaza zinthu zija zimakhala ndi kuthekera kuti kumasokoneza moyo wathu wa Chikhristu chifukwa chonyalanyaza zinthu zija. Timaona nthawi zina zimene ifeyo pokhala anthu timapezeka kuti mwina
tukamba za malo amene munthu angaganizire kuti akhalepo. Mwinapo usaganizira kuti kodi pamene ndikukhalapa zikatha kukoza moyo wanga wauzimu timakuganizira zakutchipa monga mmene mafotokozera apa ndipo chipa alendi 20,000 chinyumba chachikulu zipinda polo kuti so kuziganizira kuti kodi moyo wanga wauzimu zikuzondikudza bwanji. Ndinaonapo ndalipo pamalo pena pake pamene anthu amakhala pafupi ndi munthu ina amene tikozonera nawo misala ndi nthawi zambiri mondo tukwana. So tiana rose rimene makula penepo maphunziro tukwana ifa cha munthu chati maphunzo ndi zinthu zimene mwina munthu wakulu kozonera ndikakhala futi sindingakaphunzirezi koma sikuganizira nako sikuganizira anthu ena amene alipo komanso paye sikuziganizira munthu wake futi kamamva zimene ziyazi kuti munthu mwakumayenda chani nthawi zonse kumayenda chani umakhala kuti ngakhala wachoka pamaloba aja koma kutukwana kukupekabe mmakulu mwako. So ndi zinthu chimene I think ngirisitu sichifunika kuti tizengereze sifuna kuchinyalanyaza posachiganizira kwambiri pa zinthu ngati zimenezozo. Pamene tikupitiriza m'bale wathu Dadi m'bale wathu Jabesi watifotokozerapo za malo amene mwina munthu sayenera kuti akhalepo. Apa tukamba za malo okhala koma mwina tikozongosintha pang'ono poganizira kuti pali malo ena amene munthu mangopitako. Kodi ngati ngirisitu ali ndi malo ena amene mwina ine opanga konsero kuti kunenera kupitako kapena ndisapitepo chifukwa chonero mwina anthu akuzopata aneno kuti ine sindikhala pafupi ndi balo ine sindikhala pafupi ine ndakozota ndi kuti zonse zondikhudza koma mwina tisinteko pang'ono kafunsa kuganizira za malo ongopitako pali malo amene Khristu amenera kuti sayenera kuti apiteko. Ndiye kuti pankhani ya malo opitako ndiye tuyang'anira kuti munthu amakhala ku nyumba kwina mwina kwabwino location ya nyumba yake ndiye bwino munthu akuzonera ine kubhala nyumba yanga sili pafupi nyumba yanga sili pafupi ndi munthu orukwana nyumba yanga sili pafupi chakuti ande kuti izozo ali zabwino bwino. So ndiye kuti pafunso rufore yang'ane malo amene munthu amachita kuyendera tsopano ungazikura dala palidi malo ena amene Khristu samenera kupita monga tudziwa kale zonena kuti vogamwe machedwa kuti Khristu chonjeza ndidziwa zonena kuti anthu anena abe choncho komabe pali zinthu zina zimene ngati Khristu limene kungoziganizira kunena kuti kumalonga ruku sili kuyenera kupitako. Choyamba mwina tiganizire za kuvati tukula muonena kuti mwina nyamara kaya ndi birthday asangalale kaya khoza mayeso asangalale akwanitsa china chake afuna ndithu apo akhale ndi pati kupati yonena kuti kukakhala zakumwa zoledzeretsa Mkhristu samenera kupitako. Ukhazoziganizira onena kuti ndikapita ngati ndikaledzera ine sinimamwa mowa ine koma mukupita kwa nthawi uzapezeka zonena kuti iweyo ndithu mwawata ndithu wamo chimodzimodzinso ngati olomwina mmene tingakambire kumchezo nthawi yake nakumvera mukaphunzitsa chokera buku la Galatiya chapter 5 verse yake namba 19-21 mafotokoza za mawu kuti mchezo amene amapezeka pa buku la Galatiya paja mafotokoza onena kuti unali mchezo umene anthu amachezera komano mophatikizana ndi kuti kuli mahule komanso akuledzera so mukaphunzitsa onena kuti ngati Khristu masiku ano sanganene kuti si munthu sukuyenera kuti upite ku mchezo pogwisa ntchito lemba ili komano panopa tizayang'anenso mungodya onena kuti kwina kwake mwina kuli chikwati chili mawa ndiye leloli akhala akuimba choimba usiku wonse kuchezera ndiye tikuzoza kale zimene zimapezeka kumenekoko ndiye Khristu aviro ameneko akangoyima atapisira matumba nthawi inaso kuzakhalenso mchezo asapita akangoyima atapisira matumba uyu ndakhozo masiku ambiri akhozo mapiro osakapanga chimwe nalilonse koma as time goes azapeza zonoti munthu uja walowa mukakhalidwe kenakake so chimo limalowa ndithu pang'ono so limalamba chimo pang'ono kana kuzangopeza kuti munthu uja tani wagweramo. Nimakumbukira tinachitika mwayi okakhala nawo papati ya m'bale wina wake. M'bale ameneyo anapanga zinthu zabwino kwambiri, anagula nkhumba ya tunthuru
Ndio kunali kuja. Kunali kuja. Kumavuto sapa ngaso vale ngati meneyo. Lazima ndio mzama kendi. Borizo landira. Azabwezeka. Anagula nkhumba zakumwa zabwino zosalezeretsa. Zakumwa mafanta koko ndi zinthu zina zosalezeretsa. Ndi kumalo kuja anthu amene mwagulu la anthu limene tinayitanidwa tinalipo anthu atatu amene sitinkadya nkhumba. Osati chifukwa yenena kuti Bible maletsa koma ife tinapanga chisankho ngati anthu makamake ne 14 nakula banjo nena kuti basi makolo samadya nkhumba so ifeso nangokula ndi moyo umenewo. Azinzanga so awiri amenewo ndine tinakhala ngati anthu atatu amene sitimadya nkhumba. Tiliyitanidwa kupatira kuja kuti tinapita ndithu koma ife tinkangoti ife kuno chimene zipanga tidzingotsitsa zakumwazi. Ena azikhala busy ndi ku Blaster nduku ife avati kutsitsa chani zakumwazi. Koma nzathu wina wake amene anayitanidwa anapezeka nena kuti anangomwa pang'ono ndikuchoka ndikukhala nyumba. Ine ndinzanga wina wake tinakakamira kuti zimene zizitione hotela. Maviro vazose tinapezeka nena kuti tinadya nyama ya nkhumba. Tsiku limene unaona minayi wochera ura ngomodza. Imapasa muziwe nuyo Blai. Mene Blai makhalira. Inapezeka nena kuti tsiku limene tinadya nyama ya nkhumba. Kuyambira pompo mpaka pano. Nyama ya nkhumba ndi matani kuti timadya. So popita sinali ndi malingo nena kuti ndikadya nyama ndikuyamba kudya nyama ya nkhumba. Chifukwa chokera pamene ndinabadwira nyama ya nkhumba sini matani sini madya. Koma wapo nemba kudya nyama ya nkhumba chifukwa cha anthu amene anandizungulira komanso zinthu zimene zinandizungulira kapena zimene zinali pamalo. Yeah, so ndifuna ungopereke thuthu chonena kuti pali malo ena onena kuti ukhoza kupita onena kuti udzimva zonena kuti ukalimba koma nzovuta ndithu ukapeza konena kuti nthena yake wadzagwamo ndithu. So ngati Khristu sitimene naso kupita kumapate kaya kunchezo monga tafotokozera kale mucha kuphatikiziraso apo ngati kubala. Mwina poti panopa technology inasintha zinthu koma poyamba paja mene timayuza ma airtime vouchers acha timani sitokala ticha mapezi konena kuti mwina kudera limene makhala mashopu mose asekaseka kapena mainisi atha koma kumalo kumene akupezeka ndikubala. Ngati Khristu kumuzonena kuti Ankhristu sikuyenera kupezeka kubala posatengera zabwino zimene ukazifuna kuti kodi kubala koma anthu amaona kuti munthu akatendera kutani akuti kumelera. So ngati kubala munthu samene naso kupezeka pachifukwa ina chilichonse kaya ukafuna kwa mainisi kaya ukangoonera mpira kaya mwina uli ndanzako ufuna mpira wa ulere maso kanonso ukamba za mapu awa mapu pu kuliputebo basi ufuna ukasewera pu mwina takumana ndi nzathu kuti tinakumanako kwina kwake kapena tinaphunzirapo school ati ndigule Fanta. Fanta kwa mulongo kuri kubala so ngati Khristu so George apo pali mabala inachunga so ngati Khristu so amene ndi malonena kuti amene labe kuwapewa chinaso makamaka malo ti aphokoswe nthawi zina zake mapezeka nena kuti pamalo pene pake phokoso layamba Khristu palibe koma iye Khristu aluko koma vazoro kuli phokoso ndikuthamanga kuchoka uko kupita kuti kuli phokoso kuja tangolingelani mwina phokoso lake ndilandewo anthu amaponya na mabotolo ndiye munthu athamangira ochoka kwa bwino bwino wapita ku phokoso kuja akamutema ndi botolo kumpingo angapitise libotolo nina kuti chani ndimukonerera ndewo ndanditema ndi botolo. So zikhozo kazi nizonena kuti nzosakhala bwino ngati Khristu timenaso kuti tipewe malo aphokoso monga tafotokozera kale kukapezeka kubala komanso kumapati onena kuti kwakhala zakumwa zoledzeretsa chingakhalenso ku michezo mwina awa ndiyena mwa malo amene tikuyenabe kuti ngati Khristu tiapewe tisamapezekero. I think imene umafotokoza za malomo zinandikumbutsa monga ngati mwina ku ma birthday party kumene kuliza kumwa akokhala anthu muli pa tebulo akujambula chithunzi koma pa tebulo imene okhalapo pali mabotolo amimo yambirimbiri ndai chithunzi cha wakapanga post munthu omwe amene abene zofuro iwe amene osamwamowa usonapange post koma anthu akuchiona uli pa tebulo iti pamene now zimene tifuna kukamba I think chimene munthu alilopetsesa nchotero kuti kodi ubereke chithunzi I think ndi chimene anthu timaponya amene popo kuti tupeke tikamakumbukira I think buku la Mateyu chapter 5 wena kuti patsa isanzo Yesu amene afotokoza kuti tikhenga tinjere komanso nyale. Now
ngaruka jambwitsa pa table pamene pali mowa inde suma mwanawo koma kuti ndiwe nyali yotani pamene ndiwe mchere wotani umene munthu ali organizera kuti ine ndibereka chitutuzi chotani pakati pa anthu amene akuchiona chinthu ngati zimene akhristu ambiri sitimachita zitani sitimazipanga consider timangoziona ngati basi bola ni tikusangalala bola ndi zinthu zonse zikuyenda bwino chimodzimodzi I think mmene umadzafotokoza za kubalance ndadzandipatsa maganizo ndithu kuti zioneka kuti akhristu ambiri saona vuto unfortunately saona vuto chifukwa chonena kuti amaona ngati tikozopita kumpira kuonera tikozopita kubala kuonera mipira none ndingopitira kumpira koma nawo kodi upereke tutuziya mtundu wanji chifukwa lero kapita ukapeza ulubala kuchionera kumpira kena kutsukulira kupanga exercise kuti anthu awo akapya osamene alumene umakapeza so ndizindionera kuti I think ngati akhristu tunena kuti tizipange consider kwambiri tiziganizire kuti kodi moyo wathu wauzimu li otani malatu chabesi malatu wathu dani wayambira kutifotokozera za malo ameneyo timapitako chabene pang'ono nayo yambapo kufotokoza kuti zimakhala zotsatira zolakwika koma no tofunanso mutipitirizo tithandizira kuti nanga zotsatira zakupezeka pamalo oyipawa mukhozonjezerapo zotani kuti zili ndi zotsatiraso zotani fuwa zitaona malo dani waleyamba utifotokozera kuti zimapereka ka impression kolakwika mapiri nditi umakhala njere oyipa nditi nyaliso nditi simawalaso chabwino nditi kuonjezera pamene wafotokoza kukhala malo olakwika kumakhala ndi zotsatira zake komanso makhala ndi kulakwika kake choncho nditi tikhoza kuona kuti kulakwika kwake choyamba munthu umatengera khalidwe lolakwika limene anthu amene ozungulira nako komanso malo amene ozungulira ukukhala akuchita monga anapezeka papate koma ndikasempana nenyama yabwino kani yake imakhala choncho kuti munthu umatengera makhalidwe oyipa amene mwina mbuyo musunkapanga koma pakupita pa nthawi sopano foti wazolero khala malo amenachi ndiri umatengera khalidwe liti kuti umatengera khalidwe lolakwika ngati limeneli timathanso kuona chisazo makamaka m'buku lopatulika m'buku la Genesis tikamona Genesis chapter 19 timuonapo za Loti. Loti anali mu mzinda wa Sodomu komanso unali mizinda ina yozungulira kumeneko nditi akukhala mmenemo anthu amene adali mu Sodomu komanso ku Gomorako anali ndi makhalidwe olakwika olakwika ambiri kwambiri sono nthawi imene Mulungu anafika kuti yafika nthawi kuti awononge chifukwa Loti anali munthu kuti ndi olungama nditi anampulumusa atapulumuka Loti anapulumuka ndi ana ake awiri akazi kupita malo ena mzinda wina mkazi wake anapulumuka mwa mwatsoka anatembenuka sanduka chalo cha mchere nditi nkhani yake ndiyotero choncho kuti ana nditi apulumuka ndi Loti afika kumalo ena chimene chinachitika nditi ana aja anapanga plani kuti asono bambo angofa osatisira mbewu nditi anatengaso makamakamu wazoledzeretsa wabwesa bambo aja ina lotani kodi kukolana nawo ndifunso kumati kuti khalidwe limene analitenga kuti ita analitenga kuchako anthu ambiri amapanga zili kodi amapanga zimene zicha nditi soneza kuti nditi kukhali malo olakwika malo oyipa nditi kumapangisa kuti munthu azitengera khalidwe liti kodi khalidwe lolakwikaso chinanso nditi tikuzonjeza kuti kukhala malo olakwika nthawi zambiri kumabweretsanso mavuto amene sumayembekezera kuti mavuto kumayendawo monga mmene anafotokozeranso kuti mwachitsanzo kuti mwina pabuka ndewu pena pake nditi mbale othamangira kuti kodi kumene kucha nditipo mwina mipeni kaya mapotolo kumene lakangofikira mmulu mwanyani kodi mambale nditi vuto limene lakhazo mwina sanakafikepo sanakana kodi sakana kumana nalo nditi ndi mavuto amene anthu amatha kumana nawo amene sakana kumana nawo chifukwa chani chifukwa cha malo amene iwo akupezekera ndikumbukira nthawi inake mbale analiso pafupi ndi malo omwera mowa oledzera ali pamenepo nditi kunabuka ndewu ndi unapeza kuti wina wambaya anzake pamimba ndi mwini mbala anadziwitsa polisi mofulumira kuti kwachitika zakuti kuno pacha kumakhala akuluakulu osamana choncho kumenepo nditi pobwera cha polisi aja amachita ndipo tawa sopano anadutsa pafupi ndi khomo la mbale nditenga anadutsa pamenepo anangozungula kuseni kwa ndani kodi atawa ndi apolisi pofika nditi anangofira pa nyumba ndani kodi yambale nje kulowa amene mucha walowa muno nditi ukakambira komwe uyo loto ulendo kuti kodi ulendo ku polisi
vuto linabwera bwanji nditi anakumana ndi vuto limene sakanakumana nalo koma chifukwa kuti anakhala malo otani kodi olakwika nditi amabweresanso mavuto ngati amenewo choncho nditi nkufuna kuti ife akhristu tizikhala ndi malo oyenerera cholinga ndi tizikhala ndi yani kodi tizikhala makamaka ndi makhalidwe abwino amene tizitengera kwa anthu ena alright pamene mafotokoza mutu mwanga munadzabwerazo maganizo onena kuti naonapo kwa nzanga wina mmene ndimakula anali ndi m'bale wake amene anati wayamba kumene umamowa ndi makolo ake poyamba mamutsekera akabwera usiku osatsegula papo matseka kena kupena anadzapeta ayi anangomvera kuti achisiyeni chimene chinchi mwana chopusa basi musamakiyeko chikabwera chizilowo chimene ndinaphunzira pamenepo ndinaphunzirapo kunena kuti pali zinthu zina zimene umaziona kuti zolakwika ndithu koma popeza zochitika umadzazizolowera umadzaona ngati kuti basi sotsopano atingi moyo wathu tene okhala chonchi ndipo pamene makolo amadzati zolakwika zimene achita mwana zimtsekera koma anazolowera kuti basi tini zingomtsekulira poyamba matisamusungira simba kinako kazisungira ni simba chikadzafe ndi njala chimechi so pang'ono kena kuzolota basi tete zinkhala ndaini basi mwana wanga ngwamowa atu basi ndi choncho ife tinazolowera chimodi ukakhala nalo kwambiri limayambooneka ngati chinthu chabwino so pamakhala danger zimene anthu amwina sitimaziona kwambiri zimene zokuti pamene ukhala pamalo olakwika pali zotsatira zonena kuti pang'ono zimakusintha Paulo pamene amayembera Khristu lako Akorinto sanauza chimodzimodzi tiyenera kusamala kunena kuti ukamayanjana ndi chinthu cholakwika udziwa kuti pali danger anafotokoza zimenezo so ife tiyenera kuziganya komanso chinanso pamene umafotokoza apo ndicho nena kuti nadzakumbukira kunena kuti ifeyo pokhala akhristu timenera kuganizira ndithu kunena kuti pamene umafotokoza nkhani ya Loti nadzabwera pali mawu ena amene anthu amafotokoza amanena kuti sinzoti chichewa chabwino tinganena kuti chani koma mu Chingerezi amafotokoza kuti you can live the ghetto but the ghetto can't live you. Apanototandazira kuti tikhoza kuchoka kumalo kumene tikukhala olakwika koma tsopano malingano mwathu malo aja sakusiya amaona kalipo mema maganizo mwathu timaonapo anthu ena amene alionena kuti anakulira malo onena kuti osokonekera kwambiri ngakhala akulu madzaona penthana kuti kumakakhalidwe aka munakatenga kuti kumene akakhala so ngakhala wasintha malo chomene ufuna kunena ndi chonena kuti chani mmene amafotokoza za nkhani ya Loti buku la Genesis chapter 19 ndi ababanja pake ngakhala na Loti anachoka kuchako koma Sodomu muruma wana yasanachoka Gomora muruma wana yasanachoka ngakhala nasintha malo koma Gomora anakhazikika muru Sodomu anakhazikika muru ndi pali chiopsezo chachikulu kuti pamene munthu ukupezeka pa malo olakwika ngakhale usinthepo nthawi zino madzakhala isituleti zinthu zimene zakhazikako mmene umadzafotokoza data thing umadzafotokoza kubala nadzakumbukirapo sokunena kuti upita kubala kuchako mwina kulazimayo yoyenda kuti tandiwonera mpira umaona mmene zimayo chalili pamene pachakona kena kumaona kena kumaona koma lero ndipitire zinthu ziwiri koma so mkazi uja so ukapezeka malo olakwika pamakhala danger ndithu pali chiopsezo ndithu chachikulu chimene chimakupeza pa moyo wako uzimu pang'ono pofotokoza amafotokoza ngati mwina kuno kuti kuzobeka chitsanzo chabwino matalala ngakhale mene ndakafotokoza bwino chitsanzo cha masnow koma sinakaza zoti sizimachitika kuti ndikapeza matalala amene anthu timaona kapena ice umatenga ice umuyika pena pake pang'ono ice chamambosoka pa ice chamata Ndewe yuko zokhala upita ukamakafika malo bajo olimba ndithu ngati ice koma upita pa nthawi kuti ukhalabe olimba buku la miyamba mafotokozapo mlembe buku la miyamba mafotokozapo I think chapter 5 mafotokozapo yenjera ndi azima yachiwelewele osayandikira mowa watuma umakhala ujeri koma ndiopsa kwambiri so zinthu zina zimafunika kuzipewa patali kunena kuti zithe kukuthandiziranso kupanga chiganizo chabwino pamene tikupitirizabe kuona phunziro lathu I think tionenso pa gawo la mwina ntchito mbala tudani kodi Mkhristu ayenera kuziganizira motani pamalo a ntchito kuti kodi ndikhoza kukagwira ntchito apa Mkhristu azipange view motani tikukhala mu dziko limene tikufuna ndalama koma kuti mbali ya ntchitozi tizione bwanji ifeyo ngati Akhristu ndalamayo njofunika ndithu chifukwa
Mulungu adatilamulira kuti tidzipereka Yeah. tsiku loyamba Tsiku loyamba lilo osagwira ntchito asadye. komanso amanyolamula ndithu kuti osagwira ntchito asadye so kusenzera kuti ndalama ndiofunika ndithu koma tikakamba za kufunika kwa ndalama kapena ubwino wa ndalama tiyang'ane monena kuti ndalama payokha siyolakwika koma ikhoza kuzalakwika potengera ndi njira imene wayipezera komanso ntchito imene ufuna ukayitane kodi ukayigwiritse ndipo khala zoti ufuna tikambe za malo mwina tiyang'ane kwambiri za malo amene mkhristu akhoza kupezeka ndi cholinga chonena kuti akapezeko ndalama so chinthu choyamba tidziwe ndithu nena kuti ngati mkhristu akuyenera kusankha malo ogwira ntchito mkhristu akuyenera ndithu kusankha malo ogwira ntchito mwaisanzo sunga khale weyo balamani Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday ku church radikala anthu ena mtima kumakapanga vimisize zidakwa ndiye kuti sudziwa chimene uli so ngati mkhristu ayenera ndithu kusankha malo ogwira ntchito mwina ndilekeze pamenepo I think 1 Timothy chapter 6 verse 6 kumatsika musi tate ndiwerengeni kona I think verse imene ndiyofunikira kwambiri kuti pamene tikukamba za ndalama kuti kodi imakhala bwanji maziko achoipa 1 Timothy chapter 6 verse yake ya 6 kuyambira verse yake 6 kumatsika musi ndati wafika mpaka mu verse 10 koma chipembedzo pamodzi ndi kudekha chipindulitsa kwakukulu pakuti sitinatenga kanthu polowa mdziko lapasi ndiponso sitikhoza kupita nako kanthu pochoka pano koma pokhala nazo zakudya ndi zofunda zimenezi zitikwanire pa verse yake imene tisanapitira kuomba loti sitinatenge kanthu polowa mdziko sititenganso kanthu potoka chimene afanana nazo kuti kwa babado asubadwa ndalama kwa mwali asumwalira ndalama akozokhala maliro kalinga gwitse ntchito imene njolondola maliro okongola simudziwa kaya komano akokhala maliro oti odula kapena mwina bokosa ilogula dziko lina kuona zinthu zeze chitika pamene paduka koma maliro komawa anthu mwina akuzopandira so koma imene ngumbuye kuti ngakhale zili choncho koma sotuluka ndi chani ndalama koma imene yani tsangalatsa kwambiri I think pa verse 8 tawerenganso ndi verse 8 koma pokhala nazo zakudya ndi zofunda zimenezi zitikwanire I think achimene angofuna kuloza njalo nthazi lake chifukwa chakusayamika zinthu imene nazo chifukwa kuti makagwa m'mayesero ena ukozodziwa ndi kuti ntchito yoyola kuye koma ife ufuna zinthu zambiri ufuna kulemera zimakubweretsa mavuto kwambiri so pamene ufotokoza papa za pamene afotokoza papa kukhala chofunda ndi chakudya chimene afotokoza akakamba chofunda akamba za malo okhala uli ndi malo okhala ndi chakudya uli moyo wako okhala urani weyo othokoza kwa Mulungu pa verse yake 9 koma iwo akufuna kukhala achuma amagwa mchiyesero ndi msampha ndi zilakolako zambiri zopusa ndi zopweteka zotere zonga zimiza anthu mchonongeko ndi chitayiko verse 10 pakuti muzu wa zoyipa zonse ndiwo chikondi cha pandalama chimene ena pochikhumba anasochera nataya chikhulupiriro nazivyoza ndi zowawa zambiri kuti ndalama ikhale muzu wa china chiyonse choyipa ndi chifukwa choti umakhala wachotsa Mulungu waiwala kuti Mulungu afuna chani then waika mtima wako pa ndalama chifukwa waika mtima wako pa ndalama tsopano umalota kopezera ndalama sosankha koma kodyera so ndi unafuna kuti pasentuzeri pena pali pose wewe kaya mpoyipa kaya mpota kandi wengirizi rupanga usaopa bora upeza ndalama koma kokadyera kumasankha so pali danger ndithu danger ilipo ndithu imene Khristu atingi tiyenera kuti tipake kusida tibwere kwa mbale yetu chabesi mwina pali malo ena amene Khristu anena waona kuti asinga amene sinena kugwira ntchito wa ndizonse sitingachule yonse komabe mamalo ena amene Khristu anena panga kusida kuti inde papezeka mwe wantchito koma kuti ine ndizipange view bwanji kamene nditani chabwino ndeti tinodi kuti mamalo ena eti ndi malo ambiri mamalo ena amene Khristu sanena kuti agwire ntchito ndi monga makampani amene amapangamo zamowa komanso za ndodo for amene amasulidwa chete makampani amene ndeti mbale sikuona kuti azekhala nawo makamaka kugwira ntchito kumene pocha ndimaganizira kuti ndizitenge kuti
ine Mkhristu Yeah. ndi chali chimene mapemphera ilipo Yeah. ndi Sunday lija lakwana ndizipita pagalimoto pagalimoto panga pali mbapo za mowa zafonya wafika pachapita kwe kutsika ndi ulowa challenge aendera galimoto yakuchiro so ndiwe jene oradi so nditi makampani ngati amenewo komanso nditi nthawi zina timatha kuona ngati monga amene afotokoza kuti kuli mashopu amene amagulitsa mowa komanso mabala kumene amene amagulitsa mowa ndi malo ena amene amagulitsapo zinthu zina zimene sizili zoyenerera. Malo ngati amenewo nditi Mkhristu sayenera kuti azitani kodi azigwirapo ntchito malingana ndi moyo wachani kodi wachikhristuwo. Nthawi zina zimachitikadi kuti anthu amafotokoza kuti kumati feri kamagwira ntchito kumeneko timapezako zotani kodi zosowa zathu za tsiku ndi tsiku. Timapezako chuma, timapeza chani zinthu zambiri mbiri. Sono tikamona buku lopatulika pali chinthu china chimene mulembe buku lina lake anafotokoza zinthu zomveka bwino. Kuti iye pachiyambiso zinali choncho ndithu kuti amagwira ntchito koma atalandira Khristu kuti adakhulupirira uthenga wabwino. Nditi chimene anachita ndi chani? Tatiyeni tione kuti buku limene limati chani? Buku la Afilipi chapter 3 verse ya 7 komanso verse 8. Afilipi chapter 3 verse yake 7 ndi 8 analemba kuti komatu zonse zimene zinandipindulira zomwezo ndinaziyesa chitayiko chifukwa cha Khristu. Tsono tikuona kuti pamene pakunena kuti zonse zimene zinkamupindulira pacha kuti munthu amapindula akakhala kuti akugwira ntchito eti yakhala kuti munthu akugwira ntchito amakhala kuti akupanga business zosiyanasiyana ndende amapezapo chani kodi amapeza phindu. Tsono tikuona kuti pamene pakanena kuti zonse zimene zinkandipindulira ndinazoona kuti zotani kodi nzopanda ntchito panopa chifukwa chani kodi chifukwa cha Khristu. Tsono tingoona kuti Akhristu ine alipo ndithu amene anakhulupirira ndipo ali moyo wa Chikhristu koma akapeza zoti akugwira ntchito chani kodi ku makampani ngati amenewa. Ndiye kuti akhoza kupereka mwa chithunzi yolani kwa Akhristu ena kuti Chikhristu chikwenda bwanji komanso kuti akamakalira anthu kuti mowa ndi oyipa ayiposota siku abwino izi lero kwauza anthu kuti mowa ndi oyipa mawa ukabwera pa galimoto ukagulitsa zomowa ngati ndo mwana ndina anthu amveranso ngati apo. Sono bwina nthawi zambiri anthu amene achocha kuti timangogwira ntchitoyi ndi bwina tizipezako mapindu. Koma tikamona buku la Roma chapter 3 mu verse ya 8 anaperekanso makamaka fundo ina makamaka yomveka bwino kuti kodi tichite zoyipa kuti zabwino zidze. Maponeti Aroma 3 verse 8 tichite zoyipa kuti zabwino zidze. Nditi tikuona kuti ntchito ndi imene akugwira ngati yogulitsa mowa kamunanso kugulitsa ndudu kumene ndi ntchito kuti si yabwino. Koma ili yoti si yabwino anthu akamati timapeza chani kuti zabwino zidze nditi si zabwino kuti tichite zoyipa kuti zabwino zidani kodi zidze koma tisamalire chani kodi moyo wathu wa Chikhristu. Anthu I think imene timayiwana choti pa dziko lapansi pano sipa kwathu timayiwana kuti tikukonzekera kumwamba chimene timayiwalanso kwambiri ndi chiti kodi ndi chimenechi. I think imene wafotokoza monso nadzakumbukira nthawi zake naonako Khristu wina mwina ali pamalo pamene pamapezeka azimayi oyendayenda ndiye chimene anachita koma parumu pa business zimene ndichite mangeti malumu inatika mangeti malumu azimayi oyendayenda azipanga lenti malumuwo kuti azibweretsa mwamuna Khristu zobaka ngati mmagona nawo azimayi zona koma toko niwe suli nawo sukutenga nawo gawo lopitiriza zinthu zolakwika. So zimene atinga anthu timaponya kuti inde ukuzopapeza ndalama pomanga manyumba anthu azimayendera makhala koma uziziganizira kuti kodi ineyo zili motani. So leso mwina Khristu magulitsa chamba pali ine sindimasokare matungofuna ndi kuti basi ndipezere nawo thandizo nawo thandizo. I think ndi chimene anthu tikuchiponya kwambiri. Pamene lupita umapita kwa program ya Thumba Lathu Thana I think mungolimalizira mama kapo utithandizirapo pa mwina zitsanzo za anthu ena zimene timaona kuti anasintha zochitika chifukwa cha malo amene amapezeka mu Bible muti nazo zitsanzo za anthu ena mwina amene tikozo kumaliza nawo anthu amene anasintha khalidwe chifukwa cha malo. Oyamba of course ndiwe kuti uli m'Bible unaponya ngumba ya malo koma suli m'Bible nanena kala kuti ndikasempana ndi nyama yako.
Baibulo ndilokwanira monga mmene lokha limanenera ndithu lili ndi zitsanzo zambiri makamaka za anthu amene anasintha khalidwe kuchoka kuzabwino kupita kuzoyipa komanso ena kuchoka kuzoyipa kupita kuzabwino chifukwa cha malo kapena anthu amene amazungulira fa makamaka tikamaka za malo tukamba kwambiri za anthu amene akuzungulira tikabwera mu buku la Genesis lijalo nkhani yokhuzana ndi Loti mwina ambiri tikuidziwa kale Genesis chapter 19 nkhani ijayo mwina tiyambire pa verse yake chapter number 13 Genesis chapter 13 tikapeza nena kuti Loti ndi Abraham akulekana chifukwa choti anyamata odyesa ziwero zawo akuyambana kusa kuchete ndi Abraham akumuza Loti nena kuti usankhe malo oruka khale ndelo ratayimirira nkuyang'ana anaona kuti kwina kwake kuli chigwa cha Moabu ndiyo bwana asankha makamaka Loti anasankha kuti anasankha kumeneko Loti atasankha kakhala kumene kuja timaona nena kuti makamaka ngakhale Bible sinafotokoze kunena kuti kodi distance yake ndio rano kuchoka pa chigwa cha Moabu kafika kumene ku Sodom ndi Gomora timaona nena kuti mabuku ambiri amanena kuti ndi about 80 to 100 kilometers ndio distance yochoka mulilongwe town ukafika kusalima tufuna kwamba tizive pangodya iyi choyamba Loti ujaya anasankha kapezeka ku chigwa cha Moabu koma tikakaona mu buku la Genesis chapter 19 verse 1 tikaona nena kuti pamene angelo amapita ukapereka uthenga otafuna kuononga Sodom ndi Gomora anakampeza Loti uja mu Sodom ali pa gate ali pa gate ali pa gate pajapo ndiye tiona nena kuti kodi zotsatira zimene zinachitika ndi zorani choyamba atausidwa kunena kuti atuluke mu Sodom mujamo athawire mbali ya kuphiri kuchako choyamba timaona zona kuti mkazi wake ali panjira anacheuka chinampangisa kucheuka ndi chani ngakhale Bible linakhala chete koma ndikukhulupirira kuti mwina amakumbukira kapena ndi chikumbumtima za zinthu zimene wazisiya kumbuyo two tioneso za zimene anake anakapanga atakafika kumalo kuja kuti no abambo athu atisile mbewu kwamwisa mowa ndikugona nawo chinthu china cha number 3 chimene chione ndionena kuti Genesis chapter 19 angelo aja atafika Loti uja watenga ndopita nawo ku nyumba kwake ndi anthu a mu Sodom ndi Gomora uja ayabwera kunena kuti tufuna kuti tigone nawo anafotokoza choncho ndithu nena kuti amuna akubwera afuna agone ndi amuna anzawo angelo aja tsopano ndiye Loti anarutsa statement ina imene mwina kwa anthu ena sinudziwa ngati amaimva bwino koma ineyo sindivekera bwino Loti ananena kuti musagone ndi anthu awawa koma ndikupatsani ana anga akazi amene sadandziwe koma muna chibadwireni chawo statement kwa anthu ene kozoveka bwino koma pena pake makola chifukwa chonena kuti munthu amene sali pa banja kugonana ndi munthu ndi chimo ndiye Loti anazilolero nena kuti ndipereka ana angawa kuti agone ndi anthu amuchani amu Sodomu muno tikati tiona apapa maganizo ake a Loti analaremba kale kuonongeka chifukwa nakhala munthu wanzeru ndiye kuti akanangoyima ponena kuti anthu osaruluka komanso ngakhale ne ananga singakupasira koma mwina in fact maganizo oti mugone ndi awa anabwera ndi Loti so tikuona zonena kuti munthu onena kuti anali malo abwino as time goes anasintha khalidwe lake kupita kuchani kuzoyipa komanso ndi banja lake lomwe anake analuza so tikamona so zabwino mu buku la 1 Mafumu chapter 11 verse 1-8 timaona nkhani ya munthu wanzeru kwambiri amene anakhala pa dziko lapansi Solomon afumu ajawo ena afika nthawi imene kaganizidwe kawo kadayamba kutsika adayamba sopembedza mafano zero zidayambuchepa chifukwa cha akazi amene anawazungulira inafikanso nthawi yonena kuti adakatenga mwana wa mfumu Farao kumkwatira okhala mkazi wawo pamene anayamba kukalamba zinapeza kunena kuti anayamba sopembedza chani kodi mafano chinampangitsa nchani munthu wanzeru kuyamba kupembedza mafano anthu amene anamutani anamuzungulira
so malo amene munthu ukupezeka kapena anthu amene ukukhala nawo pafupi ali ndi kuthekera kokurani kokusintha ya timuona zile zimene analemba Paulo polembera mpingo Kristu minene ku Korinto mu buku la 1 Korinto chapter 15 verse 33 anafotokoza bad company collapse good morals makhalidwe oyipa ayipya makhalidwe abwino so zinthu zake zimakhala so ndizotero timuona so isazo china makamaka cha anthu amene anasintha ku makhalidwe abwino kupita ku makhalidwe oyipa tikamaona nkhani okhudzana ndi amene mapezeka pa 2 Samuel chapter 11 2 Samuel chapter 11 timapezapo nkhani okhudzana ndi David ndi Betiseba. David ndi Betiseba inalipo nthawi imene David anyamata ake ankhondo anapita kukamenya nkhondo. Koma mfumu David ku nkhondo kuja sanapite. Koma posapita paja tidziwe ndithu nena kuti anaphwanya lamulo fonena kuti malamulo awo kale amaloleza mfumu kupita kujani kodi nkhondo yamene ikhale patsogolo ngati mmene matengera pano nena kuti mtsogoleri wa dziko amatenga kuti ndi commander in chief ndiye kuti ngati dziko la Malawi lili ndi luweno kamenya nkhondo ndiye tipo nopo zikuyenera zimene sonena kuti mtsogoleri wa dziko akakhale kutsogolo so tufuna tizitenge pangwajo nena kuti David mulomo pita ku nkhondo sanapite ku nkhondo mulomo tisangokhala nyumba na akapezeka padenga la nyumba akurani akuyenda kusika naponena kuti akamona zimayi uja Betiseba akutani akusamba kana akanapanga zonena kuti mpaka zothekera mpaka mkazi janatana anagona naye chifukwa cha malo amene David anapezeka malo aja anampangiswa nena kuti atani achimwe talingala David akanakhala zolana apita nawo ku nkhondo akadamuona mkazi wa Uriya ujangani so ndi kuti malo amene munthu kupezeka amathaso kukusintha tentonenso zitsanzo za anthu amene anasintha makhalidwe awo makamaka kuchoka ku makhalidwe oyipa kupita ku makhalidwe abwino chifukwa cha malo opezeka mwinezi tikhozo zimvetsa chonchi potenga ndi mmene so mwina nthawi zina zake zimachitika masiku anopezeka nona kuti mwina munthu anali wakhalidwe loyipa ndiye mukhala naye kana ka munthu chikomezera akusinthe nthawi akile mufotokozo nena kuti kunali birthday yanza twino wake ndeti namuzira tunena kuti ukangolezera ku nyumba kwathu kuno sazabweresa pofuna uteteza chinzake munthu janapezeka bonena kuti wazikakamiza kuti mpaka asalezere akhaibe munthu wanyani wabwino so zimachitika ndithu lomwe namba mwathu tsiku ndi tsiku nthawi zina zake peza kuti mwina tinali ndanza athu nena kuti samapembedza tinembocheze na mafukuzo yankhani za m'Bible timakhala nawo kawiri nawonso asintha choka ku chipembedzo chawo chikoda kuya chicha abwera ku chipembedzo choona so zilipo zitsazo m'Bible nthu za anthu amene asintha choka ku makhalidwe awo oyipa kupita ku makhalidwe abwino timaona makamaka chitsanzo chamba nkhani okhuza ndi Rute tikabwera mu buku la Rute lija timapeza nkhani okhuza ndi Rute komanso Naomi khani mapezeko imaonetsa nena kuti Rute analonena kuti kwawo ndi ku Bethlehem ndi mwana wa Rute anakakwatira mkazi wa ku Moabu ndi makamaka mwana wa Naomi anakakwatira mkazi wa ku Moabu ndiye Rute mkazi wa Moabu Bible inafotokoza choncho ndi zinapezeko nena kuti mwana wa Naomi ujara mwalira Naomi anawasudzula akazi ana ake ajunota so mukuyenera kuti mupite kuno kulosomera mungapite kumasomera kumukatani kuti mukakwatire koma timuone zimene Rute anapanga anakakamira Naomi kunena kuti akuli konse kumene muzapitako inenso ndizanka nawo ndiwo mulungu ano ndi mulungu andani kuti wanga tufuna tizitenge ponena kuti mmene Amoabu amadziwikira ndi mmene Rute anakapezekera ndi zosiyana Amoabu amadziwika ndi kupembedza mafano kupanga zinthu zosemphana ndi malamulo a Mulungu koma mukati nsembe ana amatha kupereka nsembe ndithu ana koma mukati muone mkazi uri kunkamba Rute panoyo mukapita mu buku la Luka chapter 3 mukampeza kuti akupezeka pa ndandanda wa makolo a Yesu Khristu chifukwa chani anthu omuzungulira ndi amene anampangisa kuti mpaka akapezeka ali pamene paja anasiya za makhalidwe ako ku Moabu ndi kuyanja za ku Bethlehem so anthu okuzungulira munthu amatha kusintha di khalidwe
tionenso nkhani ya munthu wina amene anakhala mfumu ali ndi zaka zochepa 12 nkhani okhuza ndi mwana wa Hezekiya Manase. Tikabwera mu buku la 2 chapter 33 imafotokoza za nkhani okhuza ndi Manase. Timaona onena kuti mu verse 9 oyambilira Manase adali mfumu imene idachita zinthu zosemphana zimene bambo ake anachita. Chifukwa tikabwera tikamagolenga za nkhani okhuza ndi mfumu Hezekiya imaonetsa onena kuti Hezekiya adagwira ntchito komano mosonyeza chiyero pamaso pa Mulungu kapena mochita chifuniro cha Mulungu. Koma atabwera mwana wake Manase kachifura analowa ufumu alochepere zaka 12 ya 2 chapter 33 verse yake number 1 and 2 imafotokoza ndi 2 anandi zaka 12 amene amalowa ufumu. Verse 1 lekeza verse 9 amafotokoza ndi tunena kuti munthu ankapembedza mafano, anapanga zimafano kumalambira, kumapanga zinthu zosakhala bwino kumeneko ku Yerusalemu. Koma kunangobwera asilikali kuchoka ku Babulo ndi kudzanya kutenga akavolo iyenso ngati mfumu kuntengana kunene ku Babulo kuja kuifanya milana akavutikira ana akasintha kalita ndekuti ojo kukhadula lake loyipa lija lokhala ndi zimafano pamene nangochoka kukapolo kuja kubwelo anazaphwanya zonsezija ndikupanga listo chani worship ndithu yoyenera mene so malo opezeka munthu amatha kumusintha ndithu munthu ngati ya Khristu ndi nthu yofunikira ndithu kuti tiziganizira kuti malo amene ndipezekawo akhazokhala ndi impact yanji pamwango chi Khristu. Mwina nthawi zina zake ukhazoma dzimvo onena kuti we ndi wolimba koma paja tikabwera mu buku la Korinto chapter 11 cha verse yake number 12 ndi 13 amafotokoza ndithu unena kuti iye wakwesa kuti ali chili adzenganire kopa kuti angarani angagwe amangwangoli ogwakale masisaba so ngati Khristu timene nthu tizenganire choncho sitimene lizingopezeka mene nali wonse tikhozo zapeza kuti sintha nazo chikhali makhalidwe athu. Khazina zake mwina sitingaganizire za mwina ngati mendiline singaganizire za ineyo ngati ndikhozo mazono ndinolimbe koma ndizilingelera mwina za mkazi wanga komanso mwana wanga kunena kuti kodi ineyo ndikachoka pakupano awa waphunzira zorani so mwina tingopereka ndemanga yotero kunena kuti ngati ife kupolenga nditsazo zimene taona m'Bible za anthu kusinda makhalidwe ngati Khristu ndithu tikuyenera kuti tisamala ndi malo opezeka. Iyayi tayamikira kwambiri chifukwa I think tafotokozaponso fundo zina zimene sizimakambira kwenikweni monga mmene tafotokozera koma zofuna munthu aziziganizira chifukwa ulendo wakumwamba ndi ulendo wautali komanso kokhala ufupi ukasunga malamulo moyenera. Paulo anafotokoza pa 1 chapter 9 verse 27 kuti tikizithamanga bwino chifukwa kopeza kuti walalikira ina kumapezeka kuti wewe are disqualified. So pali zinthu zina zimene zikomulepheretsa munthu kuti asakalowe kumwamba chifukwa choti sanathe kutsatira malamulo amene ali woyenera. So kwa zathu amene tili omvera tizindikire ndithu kuti pali chinthu chofunikira kwambiri pokhala Khristu kuti titoganizira za malo amene tikupezeka, malo amene tikupita komanso zochitika zathu za moyo wathu watsiku ndi tsiku kuti zotikhudza bwanji pa moyo wathu wauzimu, zotithandiza ife kuti tibwere pafupi ndi Mulungu kapena zotithandiza ife kuti tichoke pafupi ndi Mulungu. Sono izi zikuthandizireni kuganizira bwino poonanso pa mabaibulo amene anafotokozera kuti topanga chiganizo chabwino pamene tikukhala pa moyo wathu watsiku ndi tsiku kuti mwina kumwambako nafenso tikafikeko tikakumane naye maso ndi maso Mulungu wathu. Tiyamikire faja kumvetsera kwanu pa program imeneyi komanso faja kuonera amene tikuonera pa program imeneyi. Mwina mukozokhala ndi phunziro limene mungafuna ndidzakambirane pa program imeneyi yaku Chikhristu chowonjeza komanso mwina ine mukozofuna koma ndidzakhalepo nawo pa program imeneyi mwayi ulipo. Tipezeni pa nambala imeneyi ya 0827666018 imene mukozogwiritsa ntchito kutipeza komanso mukozopeza phunziro pa tsamba lathu la YouTube Mungu wangana Lilongwe School Biblical Studies mudzatopeza maphunziro komanso maphunziro ambiri komanso mukuzopanga download application yatungo panga search pa website yathu www.lsobs.com mudzatopanga download application imene mudzakhale ndi maphunzironso ambiri. Kufikira nthawi ina munali ndi m'bale wanu Vinjero Gondo kuchokera kwa mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe komanso Jabez Pili kuchokera ku area 25 Lilongwe. Daniel Linje Van Class kuchokera ku mpingo Khristu mmene musonkhana mutakataka boma la Dedza. Kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Amen. Oh, to Jesus I surrender. Oh.
To him I freely give. I will ever love and trust in thee.